Asambali tanguru kwa mheshimiwa Nyangana rido minority Nyamira county. Asali tukulia lero buna ekoti ya etia. Mtwe etukugwa lichiko. Ekoti buna ya etia egateba bona ego muspiko ito no Dadius Nyabaru oitwa chorete. Tene muntu no mwakrite kura. Atigaise gichi na chia beta gocha tukateba ngati nyoraki kurukotini. Buna koti ya etia incherido bu minority ngote na lichiko. Inontete gutebaiga abantu banyamira mone gasitwekere na again tukobwatia na mangana yeli chiko na lituraendererie ekwende yetu kende nkeyo bono igana nditagite ndutatibitina tuatigende yonsi etore nyuma yo muspiko to Nyabaru gochi mutubaiga tore na kitoko nyabantu betu Nyamira asa matukaya koriki atigaire asibali bandi bane kurugali kwende ntwamba tebeti otenga injugocha tore nga kitoko kora to eti pachiti etwensi yamo na ndengwa kera kwende Ministry of Finance no mugabano ito ekera to tebete nga bono ani koti ya itiru chimwe gati atokorere lichiko igo bono no torense yo muspiko ito na ndeto korera abantu betu Nyamira amanyenero muwata iswalinde mashima ingira tu ya bashima libande bataracha abashimi libande bataracha tulinga bataracha nelinga goikira mambia yani goikira gwane sidei singiche amangana ya lenge muina na muina go muspika atangasa mjenga ki onye go fail 8 consecutive sittings na yorale olenyo ro muchando once pingira batenga pero ta assembly pale mbobe twatigire mutukamake tuenderere tukore abantu Nyamira. Good. Yes.